Simbon, isi chihut chiput ajaimek. Labangso ajaimek along pini ke Malong News 24x7 kelang arat do-an aphan isi ning kirungphom, ning arongdun meme, charlidun meme isi alamo si nangpaklangpon ikpo. Chiklo ejon abainong 600 vet asomar aphan cycle pensi arnivang ta kethon kevan. Asomar aphan private school mate charli ahem along ketoidun ajakong ave. Osomar aphan tuition kapa-enji ajakong ave. Alangtum pen anso kecho kedo kejui kachepareng meji apor amatsi chelongle. The-ang ta ingting ta osomar lo thek nangji pu kaiketa aning arlo kachethap thot atum. Alanglitum henlo Biren Terang lapen Mahila Ronghangpi. Alanglitum tangka maha ave. Alanglitum kep angdeng ansi lo charli chot atum. Bonta pini ke alanglitum osomar sopinso banghini ta MBBS angdeng nangcharli bom tanglo. Non ningkan kethom phli aphi lo tangte alanglitum ahem doctor nangmanpo. Lasi pini laso ajaimek along pen ning kirungphom, osomar kachinghon thek, non apor lo thek nangji pu ardi kipi thek alanglitum alamo le ilitum langpon iklong. Kardom, Malong News kelang kadokave arat do-an aphan sitame. Pini ke neli isi nanglitum apharman isi keprekjek, hamphang aphan, khei aphan, isi kemenei a-ot, adur, apun kacharlidun nangji labangso aphuthak si neli nanglitum aphan nangpaklang ikji. Api apo pulo tangte asomar aphan lo kapathek nangji, api apo pulo tangte asomar aphan tovar keme keja nangji, api apo pulo tangte asomar aphan kevangji arni atovar kepan tekang, kapangthai tekang, lahenlo arpu kethenei ason. Api apo chomedo donon avenon, api apo api ari donon avenon, asomar aphan kachinghon angthek alamo lapen non apor toklang aphan ardi kipinei ahemtun lapen api apo athengno neli nanglitum aphan pini labangso Simbon chihut chiput achatai along nanglitum aphan nangpaklangpon ikji si nanglitum nanglangdun iktha. Tangte, mo pen neli nanglitum aphan nangpachini Biren Terang. Alangli hemtun si nelitum dolo. Si non abang chihut chiput ajaimek pangchengpon ikpo. Si labangso chihut chiput ajaimek chengche aphrang aphrang nelitum Malong News atum pen alanglitum hemtun isi, Biren Terang akehai lapen alangli chor Mohila Ronghangpi alangli lapen thu labangso along asopo akebisi, asopo akebisi Raikom Terang alangli sitame do. Si alanglitum aphan nelitum Malong News ahin pen aphrangsi kardom chepajir iklo, kardom nanglitum aphan. Si nelitum pini ladak ba labangso ahemtun nangkahumri athepi abang lahenlo. Alanglitum tangka maha durepik tema. Alanglitum tangka maha doparpe. Seta labangso tangka maha doparpe pu amen pen alangli osomar atum aphan kachelana kangtungte kapangkre lapu abang aning hanghe. Alangli non Biren Terang alangli dak dolo. Alangli ke Diphu Club along chiklo ejon hala keklemcheng ahut chiklo ejon along 600 vet kelong. Lapen non sitame 6000 vet lang kelong. Sita labangso 6000 abainong kelong pen sitame asomar banghini aphan MBBS asatlang pa-undunsi MBBS pacharli ikbomlo. Lahenlo kethenei ilitum Karbi akhei atum kacharlidun nangji kethenei ason. Lahenlo pini Malong News aphan nelitum paklang ingtung. Si nelitum aphrangsi chihut chiput ponji alangli sarbura aphan nelitum chengpon ikpo. Tangte, Terang sangho, nangli Diphu Club along keklemcheng lapen non an, ha keklem nangkecheng pen non an aphurkimo. koson kopi pensi ladak nangkeklem iklo, lapen ningkan ko-anlo nangli non kedotang, lapen kopipi akesung akejoi pho iklo labangso Diphu Club along keklem kedam isek. Hoklo tema, neli, mane thang, halaso ahut neli jongsi rong pen mane, helo damchet pu asonte, mane ne osomar thekji mene pu isi kematha pensi neli dak vang iklo. Kesung ke dolo he, dolo. Koloso aningkan lo nangli dak Diphu Club along kevang? Ningkan 2003. Kethom aningkan. Aningkan. So aningkan si dak nang dak dolo. Kevanglo. Oi. Laso ahut nangliphan komat atumsi nangkarni iklo dak? Nangkarni abangke halaso ahut Gandhiram Timung phu. Phu Gandhiram Timung si president dolang. Laso aphrang inut Mudoi pu Ohomia amonit si kedo. Hala alangli abangke, Ramsing TM kedo ahut amatsi master lo damchoklo. Adim abang khalilo, pusi la phu Gandhiram Timung hedi. Halasi Biren, da, na, theng pini abangke chonam nangne lang non nangko ke, dak ke ML meeting dover. Theng dolang do poto an asan le kereng ta kerenglo. Pu amatsi phu Gandhiram Timung alangli president kedo ahutsi, dak. Dak nangkevanlo. Kevan. Nangli dak kevangcheng ahut, chiklo bainong, tangka kelong ko-an an iklo? Jula sut ke 700 vetla. 700 vetla. Aphi si lapu mane, 100, 200 pu pabat bom pabat mansi, pining an abangke, non an kelong abangke 6,000 an nanglelo. Non abangke 6,000 an long iklo. Oh. Tangte lahenlo, alangli Diphu Club along kevangcheng ahut 700 pen nangchengsi non. Ningkan 2022 asengkan an abangke 6,000 an alangli achiklo bainong long iklo. Si, labangso aphi nangli osomar aphan MBBS banghini non charlipo, inut ke charlibomlo pe inut ta non charlidampo. Si labangso nangli tangka maha kadurepik lapen Diphu arongsopi along dokok lata chiklo jon along nangli 700 pen non 6,000 an, 6,000 atangka ke non akai ke ajat ta kali. Sitame nangli osomar aphan nangli MBBS banghini pa-un non, labangso aputhak nangli pi puji? Labangke ladak club member atum ta nelitum aphan mane nangcherapdun, dorde phophe chohang pute long, lahai pensi mane sulibom. Lalo. Kalang. Isi abangke. Oi. Jongsi neli jongsi chohang pulote pini ke jo han chonam ave ti ho pute mane 100 mane 200 lapu mane nangrapbom vangbom. Si mane hala kecheng pen ta la non anta lasi. La club atum neliphan, kachinghon ajoine lata isi lo. Tangte la nangli osomar aphan, nangli lapu-an, pacharli angdeng. Si nangli labangso nangli osomar aphan private school dong atoidun ma government school? Government school Diphu Rongnihang. Diphu Rongnihang. Diphu Rongnihang LP school ta lo, high school ta lo. High school ta lo. Banghini ta? Banghini ta. Banghini ta. Dak pensi? Dak pensi kepass lo. Kepass lo. Lasi government college, ko admission, Diphu Government College. Diphu Government College. Dak pensi higher secondary pa-unsi, lahai entrance pidunlo. Pidunlo. Non ba nang-unpilo. Nang-unpidunlo. Tangte nangli la, nangli osomar aphan la government school si padunlo. Rongnihang English High School alongsi. Labangso kacharli isi nangli tuition pa-en ma? Pipe. Tuition en? Pipe pu un-e, ta class 9, class 10 la science pen maths la sonni subject pi, labangke ahok lo. Ta bad baki ke thangta en-e. En-e. Lapen labang ason ra medical aphan pura coaching pine ta avelo. Ave. Latum amethang kachibor-i mate self study pensi kachepa-undunlo. Tangte nangli, tuition ta la ningkan hini. Ningkan hini. La subject hini pa-en iklo. Subject hini pa-enlo. Lapen thu, oh, lapen thu la, NEET asatlang aphan, exam aphan, coaching sitame nangli pa-en-edetlo. En-e. En-e. Mane, penelo, akhorot masi longpi thekthelo. Avedetlo. Athe pa-enji pu tangte Diphu ke avedet. Avedet. Guwahati toi nangji ha, kaprek kaprek adim toi nangji. An abangke un-edetlo. Un-edetlo. Te alang la osomar atum abang aning kehang. Aning pen kehang. Amethang aning cheparung pon netum laso line damte meji. Alangtum ta methang kachibor-i si la nangdeng kele dun. La nangdeng nanglelo. Lahenlo. Labangso aphi, nelitum, arju pon thuji, alangli ahem asor, Mohila Ronghangpi, alangli sitame do. Tangte ni, mo pen chihut chiput, alangli Terang Sangho pen chihut chiput long iklo. Nangli osomar, banghini ta non abangke MBBS charlidunbomlo lapen non ningkan pho bak aphi lote nangli osomar banghini ta doctor nangmanpo. Lasi labangso akesung akejoi ke dopik tahai nangtum along kesung abangke. Athema pen alangli nangkethanlo, halabangso keklem cheng ahut ke 700 pensi chenglo, non ta 6000 avelang, chiklo jon abainong. Sitame nangli osomar banghini non doctor charlibom. Alangli ho 700 pen nangkecheng tame non osomar aphan ke banghini doctor paman-iklo. Si labangso along alangli kachepaduk kopi nangli kethekdun longlo, ajo analo ta nangli kedodun klunglo, alangli Terang asangho along ke. Si alangli kachepaduk, kachepalak, alangli aputhak nangli pipu-ikji. Chepaduk-iklo la neli hem asor ke. Osomar anta chinglo thang pa-disturb ave kacharli puno ajat puno. Hem a-problem ta ajat pa-disturb te. Chepaduk o. Cycle pensi kethon un ha bihek pen ta. Bihek pen ta. Nursery pen ta lo, school ta lo. Bang kethek along atum anta na anta aning dolang. Aning dolang. Laso amonit ke chepadukpik, banghini banghini karthang pon. Karthang pon. Lasi neliphan ta jat a-problem nangpipe, ahem asor aphan chingonpik lagi. Chingonpik. Ba. Lahenlo, tara nangli voreng ave neli ke. Voreng ave. Hem akam cholo. Hem akam lapu cherap chetodun bom. Oh, lalo cherap chetodun bom, club along ta pulo. Cherap chetodun bom, hem karbok puno, ajat puno. Un an ke cherap, banghini ta cherap o nelitum ke. Kalang. Nanglitum osomar bang ko-an do-iklo? Banghini. Banghini? Banghini anong ke doctor man-etpo? Lalo. Oh. Banghini ta nangtum. Inut ke Borpeta, inut bang non Jorhat. Jorhat. Penap si akleng abang ke Borpeta charli bom. Oh, Borpeta charli bom. Lapen Jorhat abang ke non charli. Oh, non si, penap si barpo. Oh. Hala abang third anlo non ke le, akleng abang ke third year lo. Oh. Nangli hem asor ta 700 pen voreng keklem la ta permanent kali. Kali. Lapen nangli voreng ave. Lapen Diphu rongsopi alongsi kedo nanglitum. Ta lapu-an apor tame nangli osomar banghini non doctor manpo. Nangli ko-an ning arong-iklo? Neli pu thekhedetlo pulo, ning karong chethan thekhedetlo. Ning arlo si do-et le, ning karong abang ke. Kalang. Lasi chethan ta kepulang chethan thekhedetlo, ning abang karong. Ning karong ong ma, ning arong-ikpiklo. Lalo. Tame nangtum abang chepaklang. Lalo. Lalo. Nanglitum keduk kelak abang ke preipo, athe non banghini doctor nangmanlo pulo tangte, nanglitum sitame kaprek akai keme boche longpo. Si non abang ke alangli akibi abang ta do, alanglitum asomar Raikom Terang, alangli ke non het si NEET asatlang unlo lapen non Jorhat along alangli MBBS charli dampo. Si alangli pen ta netum chihut chiput padoponji. Si nanglipo sitame tangka maha do parpe, nanglipei sitame voreng ave, lapen nanglitum kacharli ahut sitame mo pen pulo joi o-e. Lasi nangli labangso Rongnihang along high school along government school along dunlo lapen non abang ke NEET asatlang chepa-unsi MBBS chepalonglo. Si nangli hala kacharli kecheng pen non an arnisi along ko-an apor an nangli charli-iklo? Charli mane song ahut ke lahai mane doctor engineering ason mane cheman nangji pu ke nangthan thanlo, seta mane chinine laso doctor cheman chan entrance pi nangji ajat ta thang chinine ti netum ke. Lasi lapusi vangbomlo, charlibomlo. Anke aphi an la dambom dambom pen la ne-ik abang, mane labang senior chala mati, labang si than nangpariponlo, koson koson ma charli nangji ajat ni. Anke la class 7 lahai lo an pen ke sabso mane medical ahin abang ta ining hangdunlo. Netum arong pen ta mane ason kethek kere abang kom olang, ajat olang. Lahai ajoine pen isi motivation ta ongpon bombomlo. Anke aphi la ne-ik crack det aphi abang neli ta mane lapu medical entrance nasi mane ining hang-etlo. Anke charliponlo mane la coaching dhoi abang ke un-edetlo, sitame mane ining chepabi pen pen hem kedo lahai akejoi pima YouTube to lahai along pima akejoi kelong un-an lahai abang ke try lo, bor-ilo, anke lahai pensi NEET aphan mane prepare ponlo, pima la akejoi pen kelong an ahormu internet along lahai pensi charliponlo, chepor-iponlo, chepor-iponlo. Pulote nangliphan ke-ongdung kacharli abang ke YouTube ta nangrap-iklo? Oh, kalang, YouTube lahai, internet lahai pen la kejoi kelong an abang ke, lahai pen abang grab dunlo. Tangte nanglitum, nanglipo, nanglipei tame tangka maha do-e, lapen bainong tame do-e tangka maha. Ahut pen ning keduk dodo ma? Neta arnisi e tangka maha chepadosi epi epo aphan chelanaji lapen arleng ethe chepamansi e akereng me akai epi epo aphan chepingtung la-an akeduk nelitum aphan nangpacharli apot. Netum sitame arnisi mun kethe chemanji pu aning Ha bihek pen ta do ma nanglitum? Oh, mane la netum ta theklong longbom ti kosonsi, nepei nepo mane asai klem ma ko-ansi kam keduk ma lahai. Lasi la ko-an mane lahai kam keduk theklong la-ansi mane ning chethe mane motivation longponbomlo det mane charlivekji ajat pen non pusitame mane netum ta aphrang ledunji pai pu aphan mo sar apot phareng me long nangji pu laso ining arlo dokok ajoine si mane lahai coaching an longle pusitame ning chepabibe pin pen lahai mane pura try dunlo, bor-i dunlo, anke pining la pining longdunlo. Longdunlo. Non abangke nangli aphrang ke government college along charlibom dei. Non haladak koson aningkan si nangli charlidun dei? Neli 2016 aningkan matric pass lo. 16 le 18 aningkan pass lo. Anke la first year pen second year dak dunlo, 2020 aningkan si la higher secondary pass lo. Science stream. Nangli la NEET ke phoi ketok pen undet? Pining ma second attempt lo, second attempt si ke-undunlo. Unlo. Hala akleng abangke? Akleng abang third attempt along si ke-undun. Batai kethom, batai thom chepaduk ansi? Ke-undunlo hala abangke. Ke-undunlo. Dei. Lapen bang bang ason tuition le kelong-o ta kali. Si nangli mantune ahut nangli ning keduk dodo ma, tuition ta enlongledet. Lapen bang bang ke bike pensi nangkethondun api apo ta ne bang ke jo pu. Lapen bang bang atum ke tangka do po laso nangli ning keduk dodo ma mantune? Ining keduk mane sap sap ke dolo, but mane la-an thangthe athema, lahai poisa kaduri pusitame kacharli ahinat abangke sap ta nangpasungsi mati itum aphan. Lahai kitap, kolom, pencil lahai ke mane sap nangnam pilap thiklap poisa kaduri pusitame lahai abang nangpasungsi lasi charliponbomlo lapulo thangthe an mane thangthe mathathe sungsi. Nanglitum lo charlibom isi ke abangke, nanglipi nanglipo chome do, do non aveno ta nanglitum aphan abangke kacharli ahin abangke nangpasiksaksi. Oh, kalang, kalang, charli ahin sap ta kesung nangpipe mane charli ahin abangke pura nang support dun-o ajat o charli pakanon puti laso apotsi mane la abangke thang problem ave. Ave. Si. Oh. Laso banghini sitame nangtum abang kacharli ahin abangke ajat ason le nai sitame nangsik nangdang pidun pame si nangtum aphan nangpacharlilo. Kalang mane ke-un an mane kedai an ke mane nangpidun lap ajat lap nangphan nangpasungsi charli ahin. Lasi lahai abangke thang problem pipe apotsi netum ta la-an kepaledun, la-an ke angdeng keledun unlo. Angdeng keledunlo. Nanglitum korte banghini ta non ningkan pho throk aphi lo pu tangte MBBS un-etpo. Inut abang non ningkan hini bak te nang-undet tahai po. Lapen non nangli tame ningkan phli pho aphi lote MBBS unpo. Labangso aphi lote doctor nangmanpo. Si halabangso keman nangtum ko-an chepaduklo labangso angdeng nangleji aphan nangli netum Malong News kelang ove mi atum do tahai, lo kacharli ove mi atum si alanglitum aphan nangli pi puji ko-an chepaduk nang? Chepaduk abangke chepaduk-o nangji mane till class 10 along pen lote nang dream ke cheset nangpo nang engineering anatma mate doctor anatma pinama athema entrance thoi ta prekjam ti subject ke nang ta prekjam ni. Lasi charli ke charlipik nangji nang mane hodai ta mane ason gap thoi nang ta charliponbom nangji anke lason coaching thoi endun non mesen alam lo athema coaching ke-ensi mane competition tough olo. Sitame coaching en-e sitame mane ining chepabi nangne. Netum penang an Karbi atum do do coaching endun longle ason bang atum undunde po ining chepabi dai ti pidunde ti give up dai ti but nangne mane non ne ason mane YouTube lahai non ke free content dopiklo kejoi pen kelong un. Non along ke anuttin along smartphone do ajat do lasi YouTube tohoi pen kelang pen ta undun un mane crack dun un entrance exam lasi ining chepabi nangne lahai coaching endun longle sitame bor-i nangji methang pen. Poto nangli teng bo tangte YouTube sitame la thangbak be ahormu kelang aphan chot kali. Lo kacharli aphan ta ke-ong nong akera abang elong. Oh, kalang mane la social media ta, social media abang use o nangne. Anke akeme an use nang he, akeme thoi do dak ta YouTube along ason thoi dak ta kaprek entertainment ta do, but educational ta do lasi la education mane use pakalo te mepik ahormu. Dak ta kejoi non ke dak dopiklo dak kethan YouTube along ta lasi. YouTube tohoi pen mane grab dun non akeme akeme chance. Nanglipo, nanglipai atum ke voreng ave lapen hong ta chonun o longledetlo. Si hala nangli-ik aphan ta, nangliphan ta, komat atum si doctor manji pu tangte MBBS charli nai. Lapen MBBS jongsi charli pute NEET asatlang un nai. Komatsi labangso abidi nangthanlo? Abidi abang ke methanglo pulo charlidunbom pensi chinilo mane aphrang pen ta la nepei pu ta pumuti ne-ik aphan doctor cheman nangji sanjal he. But netum bhai inja chini doctor cheman chan kopi tong klem ne ne. Laso apotsi mane la ne-ik si paphrang mati aphrang ya. Lasi ne-ik abang si mane charlidunbom si ta chinidunlo det NEET ason NC entrance exam pidun ne ajat ne pulo anke la ne abang ne-ik step si follow dunlo. Ason. Tangte non ako nangli along si vangthupo. Nangli school dun-ik ma? Dun. Dun. Ko-an angdeng lo charlidun? Kep angdeng an. Kep angdeng. Konat, konat a? Chandra Singh Teron High School. Oh, Chandra Singh Teron. Tangte Terang sangho, ilitum pen chingki chethanlo, lapen pu nangli hem asor pen ta chingkilo, nangli sopo raikom pen ta chingkilo. Si nanglitum labangso banghini MBBS kapacharliji aphan, lapen alanglitum aphan labangso MBBS ketoidunji aphan, kopine Karbi Anglong Autonomous Council lapen ladak nanglitum ke Lumbajong lo tema. Lumbajong along local MAC Roton Teron pen chenglok. Nangtum kopine nangtum aphan aning ningme ningdo lason akerap long-ik ma? Non mat nelitum la local EM along kedamdelang. Ta Tuliram Ronghang sir, Doctor Tuliram Ronghang sir along damlo, alangliphan chethanlo, je neli ke lason so, neli sopo lason hadak Jorhat alongsi kelongdun. Admission apoisa atangka ta thangta ave, apotsi nangrapdun tha pu alangli 30,000 nangpidun. Lasi lahai si mane non khoros pibomlo. Hala nangli sopo akleng aphan abang ma, ma akebi aphan abang? Akebi aphan. Akebi aphan abang. Akleng ahut abang ke konane nangtum son ningme ningdo kacharchak, kacharchung pon. Ke halaso ta thangta ave, dia club pen muthote club atum chirung chirung si admission apoisa abang nangpidunlo. Pidun. Club a-member atum. Club member atum. Club member atum chirung chirung lapen neli ta nani na churilo, churi. Chuhang. Hote la aklengsi ke-un ahut abang ke council lapen kaprek local MAC atum an abang akerap abang ke. Ave. Longle ta meno la kebi ahut abang ke Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM ahin pen nangtum an 30,000 atangka. Rideng pen. Nangli rideng pen long-iklo nanglitum. Oh. Tangte nangli ke non ke Karbi akhei along ke inut apun kedo osomar apo pusi abang rat atum nangchini-ikpo. Si nangli lapu-an kamatha, nangli somar aphan thek nangji, nangli somar aphan pathek nangji, pare nangji, atur keme atovar ja pitekang nangji, nang pu kamatha. Laso aputhak nangli non Malong News kelang osomar api apo atum aphan kopilo than-ikji? Holo tema. Jongsi hem bochilo pulote osomar do nangji pu alam chot kali. La osomar aphan ta la na pon nangji. Lapen aphrang kosonsi japon nangji ta ape apo ta arpu do. Do. Lapen te isopo, isomar aphan ta methang ajirpo asonsi mane chibonai pon nangji, je jirpo jirpi ason kaita chelem rui pensi aning parung pon nangji. Lata isi lo. Lapen kacharli apor ahut adap khonta isi vet tame adim pachingni non, arni kangsam tame ghonta isi vet tame adim pachingni nangpo. Hala isi a-time abang apor isi thik pidet nangpo je, adap la-an apor pen, la-an apor an ke nangchipurhi nangpo, ladak te dhorok kopine biscuit tame pacho non, ya non. Ko arni kangsam sita lapusonsi mane isi apor thik pidet nangpo je, la-an apor lote nangdim nangchingni nangpo. Halaso abang thik pi thek nangji. Lapen dorap apor ke lake jirpo ason si mane kaita chibonai nangpo. Nangpo. Hala. La nangli somar aphan kachepare kachethan chimum. Kosonsi nangli chethan chimum lo, kangchek, tong kangchek o ma, mate kapadok pen loklok ma, laso aputhak rat aphan pachini-ikji ma? Lam mang lason lo, ahut pen ke ingchek ta ingchek. Ingchek ta ingchek lo. Tame, ahok ha abang ke pamamen neli kaningje hedi. Jirpi jirpo ason ta chibonai pon thek nangji. Kaita pu. Nahole dam hita dam rapchom, vang rapchom. Ba do ason anta mane chorapet. Chorapet. Savet tame chibing krei pensi chu nangpo. Lalo. Ni sarbura muni ni pa-ong munai pu alhai matha. Homan, homan. Non ta nangli sopo akibi abang dak do. Nangliphan la mantune, mantune. Kopine nangkehang pasikjit dodo ma. Po neke bike nangji, Android phone neke 30,000 aphone nangji, 10,000 aphone nangji, 20,000 aphone nangji pu nangliphan nangkehang nangpasodak, nangpasodak dodo ma? Lahai abang ke nanghang he. Ave. Non nangko ke. Bihek pen ta alangtum aphan ne, mene lo, cycle pen thun pu vanpo. Anke ladak kam keklem ko-an ne, kopi pi akam asai do ma sitame, asai do ma nangthekdun long-et apot, nepo atum, nepei atum ta, mane long thekthe pu nangthek lor ma si. Lahai abang ke nanghang he. Nanghang he. Jongsi nelitum ining do pulote lasi nampipo. Nampipo. Jongsi avarsai dochip pulote pangrum pangbi. Itum ne sekep ingkoi pangrum pangbipo. Te kori kopi abang kachinamji ha nangthan na. Lason arjupo, arjupo. Lasi, te la nam na. Lason chingvai sar pensi kenam nam la he. Nangli kacharli ko-an nangdeng-iklo nangli? Neli, mane, kep ansi ington ikok lo, kep ansi neli ta. Ington kok. Tar mane neli te hem ke, mane, avarsai me-o-e. Me-o-e. Jene tene si porhi dunbom, neli ta Son Sing School si dunlo. Lasi boi matric pi amat la-ansi ington kok lo. Ington kok lo. Oh. Nangli ke matric un-edetlo. Si nangli osomar aphan matric ta pa-unji lapen bang ason a BSc, a BA, a BCom ta pa-unji pu halaso ta akemang do ma nangli? Neli lasonsi matha, nephan abang ke ne hem a-condition meme, but to choklo ante neli la-an ingtonpo. Sitame ne osomar aphan ne, arnisi isi angdeng pa-undunji pu isi mane kematha. Kemang dokoklo. Do. Ning arlo. Thanthe pu sitame. Laso kemang do je, nephan nangpon-e alar, ne osomar aphan ne bor-i piji. Pusi arve arni tame neli chingtang-ikdetlo. Lasi lahai osomar non pini arni la-an kele damlo. Oh. Nangli halabangso ahut, bihek ahut, lapen nangli penan, ningkan kep bak aphrang, ningkan pho bak aphrang. Nangli osomar banghini ta MBBS kacharli long avarsai longdunsi doctor kemanji ra hi kelongdunji pu nangli ning kachethe do ma ha ahut pen ta? La pining pen. Hala aphrang. Neli charlibom ahut. Kali nangli la, alangtum bikrai ahut. Acha, acha. Ahut pen nangli, nangli osomar banghini lo pinso osomar, MBBS mandunji, lapen doctor. Doctor pu banghini ta amen chetok longji pu kamatha do ma ahut pen? Jula ahut abang la-an matha damtong te he mut hote, bihek lang apot, pacharli paka nangpo. Lalo, isi abang ke. Charli, latum jongsi charli pakalo pulote, BSc damlo pulote, line do. La masi, latum first division nang-un pen, science en damlo, BSc damlo. Lalo. La alanglitum hala akleng abang ke matric ahut koso division lo ke-un? First division si unlo, first division. Hala ta. Higher secondary ahut abang ke? Hala ta first division lo. First division. Matric ahut letter do ma? Hala abang ke isi vet di. La abang ke nang abang ko-an abang te. Nang abang kethom. La akleng abang ke matric ahut isi letter lapen first division. First division science. Lapen science charlilo. Lapen Diphu Government pensi, college pensi? Higher secondary pass. Higher secondary unlo. BSc, first division. BSc chepa-un. Oh, dak pensi BSc undet si ako MBBS. Mane thutok BSc charlibomlo he. Charlibomlo. Higher secondary pass. Pass lo. BSc, BSc, mane. Laso aphi si anke alangli NEET puta un-un bomlo he. Un-undetlo. Ma first, second, first attempt, second attempt ta un-edetlo. Third ansi ke-unlo. Un-undetlo. Ke aki BA abang ke, first abang ke un-edet si second alongsi ke-un damlo. Apu alangli abang ke matric ahut la alangli ta first division? First division, letter kethom. Letter kethom. Oi. Non la alangli second year non la abang ke? La ta, higher secondary? La first division lo. First division. Lapen latum a-terms along ke pinso so inut ke, pinso so ke la inutvet. Inutvet? Arloso ai si first division kedam ke. Oh, higher secondary along ma. Dak latum a-term Government College Diphu, along, Diphu. Science stream along abang ke. Science stream along la higher secondary. First division ke alangli inutvet. Inutvet. Oi. Arloso osomar bang phli. Di. Bang phli. Lason lo. Ta pinso abang ke latum a-terms along abang ke la inutvet lo ke. Pote, nangli osomar hala nursery kedun lapen ingdeng phli pho class 1 2 kedun abang ta dak konat iklo la? Ladak pen lo, Rongnihang school pen lo. Rongnihang. La nursery pen ta high school an. Pulote, ha bihek pen high school ta lo ME, LP, lapen non, ME, higher secondary an ta, government school. Oh, lason lo. Private ke kalipin lo. Kalipin lo. Oi. Lapen ta tha tuition ta avelo. Avelo. Pupen pubom nangli la kep angdeng ahut subject hini. Class 9 ahut. Class 9 ahut. 9 ahut la science pen mathematics, la hini pilo, la anchot lo. Nangpar ke thangta avelo. Avelo. Amethang chebor. Amethang chebor-ilo. De. Nanglitum ke, pu nanglitum, nangli hem asor lapen nangtum ke hem si dokok atum lo. Alanglitum kacharli ko-an chepaduklo, ajo ko-an thurlo lapen ko-an aning samvang daplo, nangli kejui dam sitame, la alanglitum nangtum hang jokplot pen kachevang do doma, lapen ajo nangtum ingthur jokplot tik ta doma, athe tuition ta pipepin, government school si kedun si banghini ta, nangli osomar first division nang-unpilo, letter nangvanpilo, MBBS ta longchomlo. De, lasi laso kacharli alangtum kachepaduk nangtum kethekdun long ko-an iklo? Thekdun long mane, porhi ke porhi la-an porhi o-e. Voiphit tame apor chechini latum. Chechini. Hedi koso apor si porhi nangji ma. Lapen te isi alam rong aje, hala Durga Puja punoi. Matangte hala, Youth Festival punon, Taralangso lo. Taralangso pu tame latum isi apor dunpo, dunpo. Isi apor dote chevangpo. Chevangpo. Bang ason ra lapu mane pangthang nunlet pu ajat ke kali. Chetongdun nai apot to. Mane la isi apor pu mane juidunpo, rong aje ta chetongdun nangkok, osomar akorjang apot ke. Chetongdunlo, la isi apor langdunpo, isi apor te, apor pen apor ateng te chevangthupo. Mo pen ta chihut chiput netum padopon-ikbomlo, lamthe netum chingki chethanpon-ikbomlo. Si non abang neli Biren Terang akehai asopo akibi Raikom Terang abang do. Si alangliphan netum non ithe arjupon ingtung. Chuning lapen chuning isi ningkan hini ke pirthe along avur akrem umpluplo, corona avur ajoine. Laso ajoine ke-ongdung avemi atum abangke lo kacharli, charli hem school, college ke ingkir-etlo. Laso ajoine ke-ongdung avemi atum rongsopi town along le punon, rong lapen ha rong atok ano le punon. Ke-ongdung avemi atum abangke mobile kelem, mobile phone along hala game kapathu, PUBG kapathu, Mobile Legend kapathu pen chengloksi apor chepanahoklo. Ningkan hini angbong. Sitame lapu Raikom Terang alangli abangke labangso avur akrem corona ahut a-umchit ahut si alangli abangke NEET asatlang kachepa-un. Si labangso avur akrem isek, labangso, pilo lockdown isek, alangli koson kopi keklem si arni kapadam-iklo. Labangso aputhak ta mane netum arjuponji si laso aputhak nangli, corona ningkan hini iklo, laso ahut si nangli ke NEET ta chepa-undetlo. Bang e Mobile Legend kapathu, PUBG kapathu, kachihung ahut si nangli bang e NEET asatlang chepa-undetlo. Si halaso nangli kosonsi apor padam-iklo la, labangso corona avur akrem lockdown isek. Pu henlo, apor mane, apor keme ahut kitap cheporhi non lo cheporhi lahelo. Sitame mane, main alam ke lahelo apor ke batai si damji te chevang avelo. Time mang utilize paka nangji. Non game do pachu nangji entertainment mantai pasapso mind han pa relax nangji. Sitame apor precious pik is ek batai si damte apor chevang avelo si apor abang utilize paka nangji. Non la neli ta laso first time neli po laso ajoine ining chepa-oi si second attempt abang ke pura prepare pakalo, charli pakalo. Nephan non la second chance dokoklo, ajahak along second chance avedet tahai mene. Laso apotsi mo aphi apor dam-o an chi-regret abang ke henopik alamlo, lasi apor kedo ahut pensi chi-realize dundetsi apor abang chi-use paka si keme. Thuma apor ke batai si damte chevang avelo. Lasi lo. Nangli la lockdown ahut kopi pilo keklem hem? Hem pulo arni kangthim hem dolo, adap lo cheporhipo alomso, anke breakfast hai rest po, anke anerlo alom la cheporhi mesen cheporhipo, asapso rest chopo, anke evening pen ajo an porhipo pu henlo, ho everyday la pusi chi-repeat po mane, timetable fix vet eta hai mane, sitame nangli free time kelong te mane mesen hoi ke cheporhi non utilize paka non, lahelo. Lahenlo. Nangli ahin pen. Si, lahenlo, chuning lapen chuning isi corona avur kangkir ahut lockdown ahut sitame alangli abangke lo kaporhi abang ardi pisi non labangso a corona avur ahut abangsi NEET asatlang ta chepa-undundetlo. Tangte neli mo pen chingki chethanbom vangbom la apor ta penang an do-iklo. Si nanglitum asomar ason akeme kapamanji, kapathekserji aphan ke-ongdung api pom ta kamatha do tahai. Karbi arat along lapen hamphang along akari do tahai. Neli somar ta alanglitum asomar ason le mante pu. Lasi lason asomar kapamanji aphan api apo nangli api pen, apai ahin pen, asarpi ahin pen kopi koson langdun nangji, koson pangthekdun-e nangji, ko-an kethan kemum padodun nangji nangli klardak netum Malong News kelang arat aphan pachini-ik tha. Neli la Malong News kelang arat aphan pachini-ikpo. Api abang ta lang-unver nangji, konat ma kedam, konat ma kedo. Neli ke sonja si lang-unver ke. La arni kangsam ta la apor 4 baji lote kehanglo. Kehanglo. Ari akeng achingroilo, asomar kachinilo. Anta porhi-o-e bihek pen ta. Yo, asomar helo. 2 ghonta porhipo la anvetlo. Anvetlo. Ke adap ta lo. Sonja lo lasi la api apo ta menlo, lang-unkri nangji la, apai abangsi menlo. Apai abangsi. Apai abangsi neli ke langkri ke neli ke. La program idun puno ayat puno la apor ateng pavangpo lalo. Lasi la apai abangsi menlo apo pen ta. Apo pen ta. Apai abangsi? Apai abangsi lang-un pameka nangpo. Lang-un pameka nangpo. Anke do kedam phodai ta khobor enkri nangpo. Enkri nangpo. Abirta he enkri nangpo. Enkri nangpo. Anglo dam ta abirta en-e si la osomar ke aning hang aling cheplang thap rere lo, lasi api abang menlo. Lang-un pameka nangpo api abangsi. La nangli somar pinso somar banghini mantune kopine nanghang longledet aning ithi dodo ma lason ahut. Ave, phai somar ke bihek pen ta neli ke, neli so aphan le kachero ta le ya ta le bihek pen ta hau nursery pen ta bang ason. Pini chocolate chonam ipa, pini poisa anglun tha pu ajat ave banghini ta. Banghini ta ave. Banghini thang he. Nanglitum kipilote chopo? Ave sitame avedetlo. Ave sita avedetlo latum ke. Non anta angela akleng aphan ta non ta bang ke 10,000, 20,000 pu la aphan te avelo non ta. Achiklo jon nang ta 1,000, 1,000, 2,000 apar apothai longlelo. Thai longlelo. Seta aning chepaduk. Aning chepaduk de anta. Kapuri bang de ba, nangning chepaduk ri de ba. Bang ason kedo kali de, pupo asomar bang thang a-problem bang pe banghini ta lo. Banghini ta. Lasi neli ke la neli so aphan banghini ta cherop piklo neli ke. Kalang lo. Kalang lo. Si non abang ke alangli sopo, akibi non arnisi nini aphi te Jorhat dam-ikpo, MBBS charli dampo, lalo pu tangte, non ningkan phli pho aphi doctor nangmanpo. Si alangliphan ta neli kejutsi karju kangtung lahenlo. Alangli son ave mi do. Lason monit keme chemanji aphan. Lapen kacharli ahin kapaprang dunji aphan akemang do tahai. Si halabangso ave mi atum, nanglitum arta isi atum aphan lapen non akibi atum aphan nangli ahin pen tangka maha avedet seta ipa ipo lo thekpikpe seta, hem plangpikpe seta, kabor-i jongsi dolo pulote chun, kechun un-e ason ave pu aputhak nangli ahin pen than pajirmi-ik tha. Lalo mane isi soko, isongko pen kopima kemang ason chibivet non, lahan chipaduk sip non, bor-i sip non, ining chipabidun nangne, ni bang atum ason lason la longle, lahai longle ason ining chipabidun nangne, la charli sip non, bor-i sip non, kopisi charli han kenai ma la non, nangmethang isi future keme pinon, ipa ipo han kim pa kesar apor ahut param non lahelo, mane chata ining chipabidun nangne, la keduk kelak atum pusitame. La charli sip non, mane la-an tension hoi en thap nangne kopima isi akimi nanghang goal cheset vet non, laso goal han che-follow vet non, mane timetable follow vet non. Nanglitum college charlibom ahut, bang mane atum ke bike vek phoi ta doji ajirpo atum. Mane atum ke tangka maha do ta do tahai. Mane atum ke gari pen ahem, da college nangkethondun, akom pu nangsunjan ta do tahai. Lahai thekdun long pen nanglining keduk do ma, mate nanglining kachepathe kopi ason pen lo? Ining keduk ke dolo, laso arta ahut ke majok ta ne, laso arta ahut aphrang dolo, chini experience ong lo, chinilo, sim ili ta majok ta punon det ne long ta lason do asonte, lahai do asonte pu. Sitame pu henlo, mane methang situation ta chelang railo, chechinilo, lasi nang lasi lahai apot pen ining chepadukji kali, ansose nang ning chepathe nangpo na kabor-iji han ko-an ma nang, lasi lahai apot han akeme asai pensi enam nangpo mane. Ansose hard work ji hansi mane motivation adjust enpo nangpo, ining chepadukpo nangne. Akaheno tovar dam-i nangne lahai ajoine ining chepa-oi pen. Akaheno tovar dam nangne. Ulta bisi si ako mane hard work chu nangji. Lahenlo, tangte pini labangso Terang hem along netum nangkahumri alam mo ke lahenlo. Si Malong News kelang arat do-an kadokave sitame nanglitum alanglitum alam mo along pen ke-ongdung kacharlidun nangji ason longlo. Lapen jasemet non kethurmi avemi atum lo kachepathekji lapen dukdet pu pen aning kachepadukdeji labangso alamthe sitame labangso pini chihut chiput ajai mek along longlo pusi ning theklo. Si nelitum Malong News ahin pen labangso ahemtun Biren Terang akehai atum ahemtun, hemtun isi aphan hirjume pajirdun-iklo, la-an sose pachingthur-iknang, lapen la-an sose paphrangdun-iknang, alanglitum ahemtun a kaiketa chiklo longso ason patur bolonang. Tangte pini labangso Malong News simbon chihut chiput ajai mek along neli lapu-an si ington-ikkoklo, kardom.